Fa u de, we bari odo, fa u tan. Kri yeye bari odo, yobo fa u de. We bari odo, fa u de. We bari odo, fa u tan. Kri yeye bari odo, yobo fa u de. We bari odo, fa u de. We bari odo, fa u tan ba. Kondre, we bari odo, yobo fa u de. We bari odo, fa u de. We bari odo, fa u tan. Kondre, we bari odo, yobo fa u de. We bari odo, fa u de. We bari odo, fa u tan. Kondre, we bari odo, yobo fa u de. Trowe watra na goro begi maisa, trowe watra na goro begi maisa. Mama no mandi we, goro no mandi we gi wi wanu. Trowe watra na goro begi maisa, trowe watra na goro begi maisa. Mama no mandi we. Panya u de kari mi o, mi no man kon. Dyenje loyo, mi no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Mi dondro dwengo, mi no man kon. Panya u de kari mi o, no man kon. Dyenje loyo, no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Dondro dwengo, no man kon. San we du, san we du dape de, san we du na ini a kamra un kan doro. San we du, san we du dape de, san we du na ini a kamra un kan doro. Yeah, yeah, baya, san we du, san we du dape de, san we du na ini a kamra un kan doro. San we du, san we Pikin un pikin unsrefi, no meki wan konfo. Aye, aye, san di na doro. Aye, aye, san di na doro. Aye. Tye, ma pikin un pikin unsrefi, no meki wan konfo. Aye, aye, san Odi, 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 odi mensen. Goeiedag, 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 goedenavond, goeiemiddag, goeiemorgen. Ala sma san de a lontu, lespeki, grani nanga sakafasi. Odi, odi, brada nanga sisa. Mi e bari un odi ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kabra, profe fu profe, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigisma san lontu, e bari odi gi den bigisma fu unu san de a lontu, san gi un a ten fu kon arki a program A Konfo na Wi Sani, brada nanga sisa. Vandaag is 8 januari 2023, mensen. En tide na sonde, baka na dyaso ini New Jersey. Brada nanga sisa, lobi, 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 lobi. Kon wi direct rechtstreeks go bari den sma dape na Sranan kondre, mensen. Daar in Suriname, dape na Para, Brokopondo, Sipoli, Nickerie, Coronie, Saramacca, boven Brokopondo, Guyaba kondre. En ala sma dape na ini a stadje Paramaribo. En ala den sma dape na Wanica, Latour pasi, Rangu pasi, Abraham Zegen pasi, Wintiwai, Livorno, Van Kallenweg, Sunny Point, ala den sma dape, mi e bari unu, brada nanga sisa, wan bigi odi tide na tapu a sonde disi. En mi e bari den sma dape na ini Frans Guyana ook. Odi, odi, Celine, Veronica, nanga ala den sma dape san mi sabi na Frans Guyana, mi e bari wan bigi odi tide. En dan mi e swingi go even snel go na Europa, dape na Nederland, na Rotterdam, Amsterdam, Utrecht, Hilversum, Zwolle, Bijlmer, Arnhem. Ala den presi dape na ini Holland san mi no kari en bebre. Odi, odi, lespeki grani nanga ala den sma dape. Mi e bari wan switi, switi bakana neti mamanten dape na ini Europa. Èn den sma dape na ini België. Odi, odi, Kathleen, Patrick, Lando, Daniel, ala sma dape na ini Tata Kondre, Consuela, ala sma dape na ini België. Mi e bari wan bigi odi. Èn ala sma dape na ini Frankrijk. Mels, Bayo, Marigate, Sinclair, Maida, ala sma san mi no kari nen, mi e bari wan dape wan bigi odi dape na Frankrijk. Odi, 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 odi. Oh, yu e sribi e kii, sribi no e kii wi. Leki fa mi taki, te yu e du dati, dan kon fu dan lontu dan yu e bari odi, odi, grani nanga lespeki fasi. Pardon mensen, pardon mensen, pardon, pardon. Odi, odi, tite bari odi, odi. Mensen, a yari sa, wan nyun yari opo. Èn mi howpu son fu unu, un sani kon na leti kaba, krin kaba, san un winsi. Ma tide wi o taki abra fa yu e doro miti den konfo nanga den obia nanga den yorka. Te yu wani sabi, kon sabi suma na yu, fa yu mus waka a pasi dati, mensen. Omdat san ede, ini a nyun yari, nyun sani e bigin. Ma na sem sani, a dyersi na nyun sani, ma na sem sani. Ma brada, san mi wani taigi yu tide, fosi lobi srefi, kon sabi san yu oso meki. Yu oso na de, te yu yere mi e taki oso, un no prakseri wan oso pe yu e sidon sribi bedi de anga ala so sani de. Yu oso na yu skin. Sabi yu oso bun na fasi. Èn ala skin ati, ala sani san yu e firi, ala sani san de na yu skin, san yu sabi taki, ei, a no ben de esde fa a de, ei, mi no ben firi so esde fa, ei, mi e firi so tide fa, san yu sa. Ei, wan fensre lusu, yu kisi wan boskopu, wan fensre lusu, wan emre, wan sei fu a kamra doti, tra sei fu a oso krin. Yu sabi san na den tori dati, den tori dati, wan sani no de bun. A dido dido, te yu sabi yusrefi na fasi, dan yu sabi fa. Èn a bigi sani, ala ten, ini ala momenti, yu mus de wan nanga yusrefi. Te mi e taki wan, yu mus de wan nanga yu konfo, yu mus lobi yusrefi, brasa yusrefi, bribi ini yusrefi. Èn a bribi san yu abi ini yusrefi, dati e meki yu leki, yu leki yorka, leki konfo, meki yu tranga. Omdat san ede, te yu nanga yusrefi kan communiceren, kan taki, kan lusu problema san e waka miti yu, na bigi sani. Omdat san ede, wi leki yorka, wi altijd de tu fasi. Omdat san ede, wi altijd son leisi wi e si sani tra fasi èn wi wani du sani tra fasi, ma sonten a no de so. Èn dan wi e meki fowtu san wi e si leki fowtu, èn san konfo e si leki fowtu. A dido dido, a belangrijk fu wi leki libisma, leki yorka, leki konfo, un mus altijd abi wan sani, ei, mi mus lobi misrefi, a no trobi fa mi e luku, efu mi ai bigi, efu mi fatu, efu mi smara, efu mi e kron of san ook, efu mi no abi wiri tapu misrefi, efu mi noso bigi, efu mi noso pikin, efu mi yesi bigi, yu mus lobi san yu abi. Suma na yu? Omdat san ede, te yu no lobi yusrefi, yu o go suku fu de wan tra sani. Èn te yu e suku fu de wan tra sani, sonten, sonten yu e raak so ini wan vergelijk, wan misleiding fasi. Èn sma e kon taigi son leisi law sani, dan yu e dyompo go teki, dyompo go du sani san yu leki libisma, leki yusrefi, no abi fu du. Èn te yu du kaba, brada sisa, a moeilijk fu yu fu go puru san yu meki. A moeilijk sonten, sonten a kan teki esi taki a nana tata nanga den bigi sma fu yu kan gi pardon esi-esi. Ma sonten den a no kan. Sonten a teki ten, sonten yu mus waka go ini pasi san yusrefi taki, ei, na den pasi dati mi abi fu waka. Yu ferstan, brada sisa? Daarom a moro bigi sani, no go suku san yu no abi. No go denki san tra, no go si san trawan e du, dan yu wani go du tu. No go du san yu granpa ben du, san yu sabi taki, ei, a sani san mi granpa du, na a bun of a no bun? A mus de na yu san yu e teki bun, san yu e teki no bun. Yu ferstan? Want san yu granpa ben du, of yu p'pa, en ini en ai a ben si en bun. Ma dan te yu e luku en now fu yusrefi fasi, efu yu wani waka a pasi dati fu yu granpa, yu mag. Yu mag. Omdat zij de, wi alamala abi un eigi pasi. Un alamala e meki un eigi sani san un wani meki. Yu kan meki en moi, yu kan meki en ogri, yu kan meki en fa yu wani. Yu ferstan? A de na yu. Dan brada nanga sisa, san mi wani tyari kon gi unu tide na, sonten sonten wi e si sani, nyun sani, a dyersi na nyun sani. Ma a no nyun sani na a sem. Sonten sonten yu abi sma san e sori sani san yusrefi, yu no sabi efu a bun of efu a no bun. Yu no sabi efu na tongo san a Kromanti san kaba kon taki, e taki dati na en. Yu no sabi efu a konfo bari taki, ei, mi na Apuku gado. Yu no sabi srefi efu na en, efu yu no man taki na Apuku tongo. Efu yu no sabi a Apuku, dan yu no sabi taki, ei, na a tru Apuku dape of na wan sani san kon dape san e prei Apuku. Yu ferstan? Daarom un musu de voorzichtig te wi e si libisma èn konfo e waka kon èn den kon taki taki den na so. Èn fu go brasa den, fu gi den a makti of go taigi, gi den dringi zomaar. No, efu yu waka kon na mi tapu, yu lei, mi no gi dringi, mi no gi sigara, mi no gi noti. Yu ferstan? Omdat zij de, yu lei gi mi, yu wani kori mi, èn dati no bun. Èn ini ten te yu si wan konfo e waka kon e kon kori yu, yu kan sabi taki a plei e plei. Sonten sonten den e si en taki na wan, fa den e kari en, wan joke. Yu sabi toch, den e si en leki zomaar, den e si en taki den kan du san den wani, omdat zij de, te yu no sabi, dan yu no sabi. Yu ferstan? Na leki te yu go a winkel, yu gi a omu 20 SRD, a omu mus gi 16 SRD, ma a omu e gi 15 SRD. Èn efu yu no go teri a moni, èn yu no teri a moni, dati wani taki a Sneisi kisi yu, èn yu na wan san meki a Sneisi kisi yu, omdat zij de, yu no go teri a moni fu yu. Yu ferstan? Dan te yu go baka wan tra leisi ini a winkel, a Sneisi o furu yu doro, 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 doro. Yu sabi toch? Èn didon na a sani fu konfo san e waka kon san si taki, ei, te mi waka kon, den sma e brasa mi, dan ala leisi te a waka, a kon go du a sem sani, dan a no stop. Èn dati un kan si srefi, taki son libisma e kon e sori ala sortu sani, meki ala sortu show. Èn ma te yu luku bun na ala den show san den meki vanaf a begin te now, dan yu e si na a sem sani, a sem recorder e plei, a sem tape, a sem plaat e drai go doro, go doro, go doro. Èn e tapu. Bika zij de, ala sma e bari taki, ei, disi bun, dati bun. Nee, nee, brada nanga sisa. Daarom, brada nanga sisa, a sani de tu taki, unu leki brada nanga sisa, un mus luku san fini. Te yu luku san fini, dan yu e si taki, wakti, san e psa dyaso. Yu ferstan? Nanga yusrefi toch, brada nanga sisa. Te yu de, yu de, kon taki konfo bari ede wan dei. Konfo bari ede, toch? Ma di a konfo bari, a konfo no taki. A konfo, yu go na wan prei, wan mati of suma, dan a konfo bari, dan a konfo waka, dan a konfo dansi. Ma di a dansi, a waka, dan a kaba dansi, a waka sidon. Dan a waka sidon, sma taigi taki, ei, konfo bari ede. Konfo bari ede. Mijn Christus. Trawan e si en. No, yu no si en. Yu mus breiti. Yu mus breiti a konfo bari kon. Omdat zij de, a konfo kon meki ensrefi bekend. Èn di a meki ensrefi bekend, a no kon nanga no wan weri, a no kon nanga no wan dyugudyugu, a dansi, a go sidon. San yu now, efu yu wani. Want a fasi fa a konfo disi waka kon, a no meki no wan dyugu, a dansi, a go sidon, klaar. A no aksi, a no kon nanga no wan dyugu, a no dyompo bari, a no meki no wan trobi, a no lolo a doti, neks, neks. Dan yu e libi en so. Ma dan efu yu go na wan tra prei, dan a bari kon baka, dan yu mus go luku taki, dan yu mus kon sabi, yu wani kon sabi taki, ei, san na a konfo disi, suma na a konfo disi. Ma sonten, sonten toch, wi brada nanga sisa, kande a konfo openbaar ensrefi o langa baka na yu, ini wan boskopu. Ma yu no luku san a konfo e taki èn san a boskopu betekent. Dan yu e libi en so. No. Daarom un mus altijd no meki fowtu te un e go a presi, te un e go a waka te neti, nanga den komoto go don sribi. Te den konfo e teki un go waka. Omdat dape a konfo e meki yu go bigin si wantu sani. Fosi sonten fosi a waka kan bari, a e tapu meki a bari, meki kondre si en. Èn te wan konfo e bari, toch, a wani taki libisama èn tra konfo mus si en, èn sonten sonten musu kon si taki ei, na dati dape, èn oké, a de, kon luku san psa. Èn sonten den e bari kon meki famiri taki luku, dya mi hanka. Na mi asi dyaso. Yu ferstan? Èn efu yu leki libisma, leki sisa of brada, a konfo waka kon, èn dan yu wani kon sabi now sama, suma na konfo, dan san yu musu du, go luku fosi na ini san, fa a famiri sidon. Yu ferstan? Sonten a tranga, sonten a de bun, ma moro furu san wi e si tide tapu a grontapu disi, nanga famiri, nanga, kon mi no taki famiri, kon mi taki libisama. Yu ferstan? Want te yu e taki famiri, dan yu o prakseri, mi omu, mi tante, mi neef disi, brada, sisa disi, ala sani, ma kon un taki libisama. Bika na libisama. Dan yu e si taki libisama sonten sonten moeilijk. Moeilijk. Omdat sanede a de so, dati de, a dyesi a moeilijk, ma a sani de taki son libisama e frede, e syen, èn den no wani taki. Èn dati te den no wani taki, dan a sani dati e tron wan bigi sani gi yu, èn dan yu e kon mandi. Yu e kisi atibron, omdat sanede, tante no wani taki, oom no wani taki, granpa no wani taki, granma no wani taki, mi mma no wani taki, mi ppa no wani taki. Dan fa yu e go waka luku san ben de bifo? Ma sonten sonten yu kan feni taki wan trawan kan kon taki nanga yu. Dan yu e go luku san ben de bifo. San na a tori ini a bere fu mama sei, a bere fu papa sei. San a de so taki a geheimzinnig de. Yu ferstan? Èn dan efu yu no man feni tori dape toch, dan yusrefi toch, brada sisa, yu mus opo yusrefi taki oké, famiri no wani yepi, mi o go na dorosei go luku, of mi o go sidon taki nanga misrefi, èn luku san den konfo san de na mi, a konfo san bari grantapu, efu a man waka kon, efu a kon tyari mi baka, efu a kan tyari mi go sori san e pasa. Yu ferstan? Èn sonten sonten, dan sonten sonten dan yu kan si srefi taki wan granma, wan granpa, wan bigiman, wan tyiman e waka kon miti yu ini boskopu. Èn den e sori taki luku na so, na so. Bika luku, mi o taigi wan sani, brada sisa. Begi na moro bigi sani. Teki yu krabasi na moro bigi sani. Omdat sanede, te yu begi, te yu sidon nanga yusrefi, yu de na rostu moi, toch? Dan konfo sabi kaba oten èn oten a ten yu o go sidon, èn dan den o kon waka. A no, èn a sani fu wi libisma, brada sisa, taki un wani si tumsi, un wani si taki, ei, a konfo sidon na pe, ei, ai, mi e si wan skadu op. No. Si na bribi, ma no si na bribi tu. Omdat sanede, wi ai no meki fu si ala sani. Te wi e si, na konfo ai un abi. A no yu ai dape moro, na konfo ai meki yu si. Yu ferstan? Na te a konfo wani meki yu si sani, dan yu o si. Yu ferstan? A no te a sani san de na lontu o meki yu si, a no a sani dati e meki yu si. Na den konfo o meki yu si san yu musu si. Yu ferstan? Èn dido dido te yu teki yu krabasi, te yu aksi, no prakseri taki ai direct, mi o kisi piki direct. Sonten yu kan kisi piki direct. Ma sonten o teki ten, omdat sanede, wi leki libisma toch, brada sisa, wi e verwacht sani esi, èn un no e prakseri taki sonten sonten sani mus go seti. Sani mus go seti san. Te yu o meki wan oso toch, brada sisa. Kon mi no taki wan, o meki wan oso. Te yu o meki yu kamra, yu bedi toch. Of kon taki, kon mi no poti dati. Te yu o froisi go ini wan oso toch, yu o bigin plan, oké, baka 2 wiki mi o froisi, dan mi poti disi, mi bai disi, of mi du so, mi teki wan truck of disi sani, dan mi o du dati. Yu no e go du en direct toch. A plan e meki tapu sowan dei, sowan dei, ala soso sani o psa. Na net so a konfo e wroko. Na leki, na so den yorka, den bakru, den obia, den alamala so den e wroko. Sonten e san mus psa es'esi, dan a sani e psa es'esi. San kan psa es'esi. Ma a de na fasi fa yu e tyari yusrefi. Na fasi san, a fasi fa yu e bribi ini yusrefi. Yu ferstan, brada sisa? Omdati te yu e go suku taki, ei, san mi granpa ben du? Èn dan yu kon feni taki, ei, mi granpa, yo. Dan yu kon feni taki mi granpa en gran gran granpa, di den ben wroko baka slafu ten, dan den ben wroko balata. Dan ini a balata san den ben wroko, ma a ben muilek zodanig, dati a ben tranga zodanig, dan den go teki sabi. Èn wan sani san libisma e taki, èn singi de fu en, taki ini a bifo den man ben teki a dumakama fu wroko a balata. A no tru. A no tru srefsrefi. San den man ben wroko a balata, na bakru ben yepi den man. Want a bakru dati, den bakru fu unu, den bakru fu mi tu. Den man abi so bigi manipulatie ini den krakti san Nana Tata gi den fu du, fu yepi libisma anga ala den tra konfo san de. Yu ferstan? A no a dumakama ben du en. Na bakru. Daarom sonten, sonten, mi no koti, mi no go abra, mi no skoifi san mi e taki. Ma sonten, sonten, toch, te yu yere wan konfo e waka kon, dan a e taki en na wan dumakama, yu kan sabi direct a wan bakru dape. Want wan dumakama te a e waka kon, en no e taki nenge tongo. Nooit, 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 nooit. No wan dumakama, no wan, no wan, no wan o taki en tongo. Yu ferstan, brada sisa? A so yu kan kon kisi na a bakru, te yu kon taki abra a dumakama. A no man taki noti abra en. Yu kan skreki en gewoon taki en lei. Dus yu fu piri a yu. So brada. San mi wani taki, taki yu san e begi aksi fu meki taki yu wani kon si san e pasa, èn yu wani waka a pasi fu den konfo, dan yu e go na den bifo. Dan den bifo o sori yu a pasi. Te mi taki den bifo, den yorka. Want dan yu o begi go te na yorka kondre. Nanga te na konfo kondre, na te na obia kondre. Want te yu e begi, aksi yu wani sabi sani, yu mus go begi te na den pe den de don, te na den posu. Yu ferstan, yu no mus kon na den presi taki pe den de a sabana. Yu sabi toch, dan den yesi. Wan luku, mi o taigi wan sani. Mi e taigi un ala sani disi taki, brada nanga sisa, un no meki fowtu san de a lontu. Yesi san de a lontu. A kon, a yorka kan de te na olanga se. Toch, a kan de. Ma yesi. A yere. A yere. A obia kan de ova. A yere. A profe kan de ova, a yere. Yu ferstan, a konfo kan de ova, kan de te na ondro dipi dipi se, a yere. Solanga yu e kari en nen, solanga yu e kari den, den o waka kon, brada nanga sisa. Èn den o kon arki. Na te den kon arki, dan den o go sidon, dan den o go kruderi nanga den alamala, nanga heri bere. Taki fa wi o yepi a pikin disi. Fa wi o sori fu a pasi san mus waka. Want sonten, sonten a pasi muilek. Want dan yu abi masei, yu abi pasei. Want dan so den kon denki taki suma wi o teki fosi, wi o teki a masei of wi o teki a pasei. San wi o lusu? Wan kiri fodu de, wan feifi bakru de. Tu yorka de, na wan puku, wan kromanti disi. Fa wi o seti a sani, a pikin disi bruya uit, san wi o du nanga a pikin disi? Èn dan yu now den e sidon taki ofa, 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 ofa. Den e siki ete. Dan ala so sani e psa nanga yu leki pikin. Yu e siki, yu e di dati, ala so. Èn dan te a problem disi, te famiri now e go na den posu go trowe sani dape. Èn sonten, sonten, a posu san den waka go, na dape wan fu den konfo san e bari, san de a yu ede, a e sidon. Dan ala sani san den du, sonten, sonten den e firi en. Want sonten, sonten, famiri wani sani, famiri wani go teki sani, famiri no abi, den wani go teki. Dan yu leki pikin now toch, brada sisa. Te yu kruderi nanga den bigi sama fu yu, dan den o kon, dan den o sori yu sani. Èn daarom a belangrijk sani de tu, a bigi sani de san wi mus du leki libisma altijd. Un begi èn aksi pasensi. Èn konfo altijd. Te konfo taki yu mus waka so, a no taki a konfo taki yu mus dyompo direct, brr, brr. No, want efu yu dyompo, brr, brr, yu o du, yu o meki fowtu. Èn yu no wani meki fowtu. Yu no wani meki fowtu srefsrefi. Èn yu now, te na konfo waka kon go te yu taki luku no. Yu mus go waka so, yu mus go na sowan sma. Èn sonten den o taigi yu precies pe yu mus waka go. Èn sonten den o taigi yu fa yu o miti a sma. Yu ferstan? Èn dido dido, solanga yu no miti a sma, yu no mus lon, yu mus wakti. Omdat sanede, brada sisa, mi o taigi yu wan sani. Sonten, sonten yu kan waka strati, wan sma taigi yu taki, ei, luku no. Mi e si so, mi e si so, mi e si so. Mo, èn a sma taki, ei, yu kan kon mi, bla, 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 so. No go. No go. Omdat sanede yu no mus go. A sma kan si, ma a wroko san yu mus du, a sma no man du a wroko. Ma a sma abi wan korkori konfo san de na en tapu. Èn a sma sonten abi wan takru prasi na en ede san yu a wani du. Dan yu no mus lon go na a sma. Yu mus go kruderi nanga bigi sama fu yu. Taki, ei, fa waka, mi miti sowan sma, sowan sani, san e psa. Mi mus go dape. Solanga yu no kisi, yu no mus go. Efu yu wani sabi fa, teki krabasi poti watra nyan poti ini en anu, dan aksi. A krabasi o piki gi yu. Ma son fu unu, wan sma e waka kon tapu. Ei, mi si so, mi si so. Yu mus wasi mi so. Yu mus kon mi. Mi o seti kon. Yu no sabi a sma srefsrefi. Yu mus taigi a sma grantangi, lespeki fasi. Mi taki grantangi fu a boskopu. Mi o luku go fara. Grantangi. Klaar. Want sonten a sma e taigi yu wan sani san de echt werkelijk, san de tru, bikasi a konfo san de na en tapu si. Ma san a si, kande a si wan pikin pisi, ma baka pisi a no man si go doro, ma si even wan pisi nomo fu yu. Yu ferstan? Èn dati na son leisi taki wi brada nanga sisa, wi e lon go na sma, omdat un yere wan sani san un sabi taki de tru, dan wi e prakseri, ai, a sma disi bun, want sowan sani, sowan sani ben pasa, èn sowan sani e pasa nanga mi, èn na so. No. Daarom mi ben taigi un altijd, wi alamala na obiasma, wi alamala abi konfo san man si, san kan du so bepaalde sani, ma tapu, te yu kon tapu trutru, a wroko, un no man. Dan un mus libi en gi a obia. Yu ferstan? Èn daarom un no mus lon go na den sma dati. Un mus taki nanga yusrefi. Èn begi den konfo fu yu. Begi den wan san ben de bifo. Yu ferstan? Dan den o tyari yu fa yu mus waka. Omdat san, brada sisa, fu go sabi fa yu mus waka miti den konfo fu yu. Den konfo e waka kba miti yu. Na brasa yu mus brasa den. Èn luku, mi o taigi yu wan sani. Efu neks no e pasa nanga yu, efu yu no e siki, kon taki, kon mi taki en so, a no siki, hè? Kon mi no taki siki. Efu yu no e maki saki, konfo e bari e koko zomaar, of yu e si sani zomaar, sani e frei ini oso, sani e sa, bla, bla, bla. Èn yu e kisi boskopu èn konfo e bari tapu ini sribi, of sma e lon na yu baka ini sribi. Ma mi taigi yu taki ala sani so, brada sisa. No lon ini yu sribi. No lon, snapu. Snapu. Èn yu no mus go fu feti. Yu mus snapu luku san e psa. Efu a e kon fu feti, dan yu e feti. Ma moro furu yu mus snapu luku san e waka miti yu. Ferstan, brada sisa? Èn dati na wan bigi sani. Yu ferstan? Èn san mi wani taigi un taki, brada sisa, arki bun. Toch? Yu A waka san yu e miti de wan san ben de bifo de yorka. Un mus de voorzichtig fa un e waka miti den. Un mus de voorzichtig san un e taki. A no taki te mi e taki waka miti, a no taki mi e taigi un taki un mus go na den berpe, den losu presi, dan un e go, dan un e begi, dan un e krei nowtu, trowe watra ai. Un no mus du a sani dati. Un no mus du a sani dati srefisrefi. Want den sama san ben de san gwe a fesi. Un meki den de rustig. Want efu yu go dape na berpe, yu trowe watra, dan yu du wan taki wan law nanga yu mofo. Toch? A santi na yu futu san yu e waka tyari mopo ini a berpe waka kon. Sonten, sonten yu waka go nanga yorka fu en na oso. Daarom di doro yu e go a sabana. Go bari taki, mi doro dya, mi kon krin pikinso, odi, odi, lespeki, grani, sakafasi. Fa fu yu, ala sani bun? Moi, mi breiti, mi doro dyaso fu kon bari odi. Klaar, Kees. No go bari yu nowtu dape. No. Te yu de a oso yu e bari nowtu. Yu ferstan? Meki den kori baka gi yu. Want dape, a dape den e sidon. Yu sabi toch. Èn dape, yu e si den ala sortu, yu e si dape. Want sonten a no den srefi yu e teki tyari gwe. Wan trawan yu e tyari kon na yu oso. Yu ferstan? A dido dido, un no meki a sani taki yu e, tu batra yu e go a berpe, tu batra yu e, no. Te a yuru fu yu doro yu sa go dape. O taki yu sa lobi, yu lobi a berpe toch. Tu batra yu sma e go a berpe, bla bla. Luku wi, un sabi san yorka, son sma e sribi ini berpe. Ma na mofo san yu e taki. Yu kan go ala ten yu waka go ini berpe, yu sribi na berpe, du ala sani. Ma te yu go na berpe go sribi, dan yu taki wan sani, taki ayo, ma wan nowtu fanowdu, mi wani disi ba, un kan yere mi, un kan kon nanga mi kon du a. Un kan kon nanga mi. Dati yu e bigin kaba. Dan yu go nanga wan soft, of yu go nanga wan dringi, wi san whisky, wi san. Dan yu taki baya, un kon yere mi baya, luku, teki dyaso, dan un kon nanga mi kon du a wroko. Brada, sisa. Fosi yu denki san omeni o kon grabi, o kon nanga yu na oso. A no so wan fasi yu e waka miti den. Yu ferstan? A no so wan fasi go na den berpe, den grebi. Yu e kon, yu e de na oso, yu e taki te go miti den na sabana. Dan yu e taki san yu wani du, san yu wani. A lusu san yu e suku. A lusu san yu e suku. Te den sabi taki den musu yepi yu, dan den o kon krin. Dan sonten leki fa mi taki bifo, sonten dan yu e si yu dede mama, of yu dede papa, of yu brada, te den brada, den wan sabi den be e waka kon. Dan den o sori yu wan sani. Ma san san yu e sa den sori yu, yu mus sabi taki a dido dido, ini ala boskopu san yu e waka go, toch san den tyari yu go luku. Yu musu luku san den sori yu finifini. Èn dido dido, ala leisi te yu e go sribi, brada nanga sisa, altijd taki, un meki mi membre ala sani te mi kon krin, taki mi kan si, èn mi kan ferstan a boskopu san un e sori mi. Yu ferstan? Son sma e taki, ya, fosi mi ben man membre, ma now mi no man. Dan yu mus go luku san yu du. So fowtu meki, bika leki fa mi e taki bifo, efu konfo e waka tyari boskopu gi yu, ma yu no e du noti nanga den. Yu e libi den, yu e libi den. Konfo e taki, bai a linga disi, ei, bai a nyan disi, du disi, ma yu no e du en. Yu de a lontu, yu e smeer sigara, yu e smeer Florida water, yu e smeer disi, yu no e du noti. Yu e taki, ah, mi no e si no wan sma e smoko sigaret, ah. Ala den sani dati na sani san den konfo wani meki yu du. Ma efu yu no e du, san a konfo du? A konfo no tyari no wan boskopu gi yu. Dan fa yu wani sabi? Fa yu o kon sabi sani? Dan later dan yu e bari, mi no e si neks moro, mi no e disi dati. A no de na a obiaman pe yu o waka go. A de na yu. Èn ala sma, èn son fu brada nanga sisa, un no wani si den fowtu san un e meki. Na lawlaw fowtu un e meki sonten sonten. Misrefi de ini en. Mi no go taki mi no de ini en. Na lawlaw sani. Yu sabi toch, na leki mi o taigi wan sani. Fu mi, mi e taki krin. Yu sabi langa mi ben lostu wan biri. A no langa, wan wiki, wantu dei, wantu dei. Dan esde mi go dringi a biri. Dan mi taki, ai yongu, a e firi switi. Ma te yu e lostu na a biri, dan yu no e bai en. Dan te a konfo no wani taki nanga yu moro, dan yu e kisi atibron. Dan yu e kon, a no diki atibron, yu e kon feni taki sma e du yu. Yu e feni taki sma e du yu. A konfo e waka suku miti nanga yu. Toch? Te wan konfo e waka suku miti nanga yu, na moro bigi sani dan te yu mus waka miti a konfo. Want a konfo e langa en anu kaba. En meestal a konfo altijd e langa en anu kaba, na yu abi fu teki grabu en. Na yu abi fu teki en grabu en. Ma son fu unu, wi e hari un anu puru. Wi e hari un anu puru omdati sani e go bun nanga unu, ala sani e go switi, lontu disi, dati, dati, yu no abi ten gi yusrefi. En son fu unu toch, brada sisa, ati bun. Un no kisi mandi san mi o taki. Un altijd wani de meneer en mevrouw nummer 1. Un wani de altijd taki sma taki ai fa yu bun. Fa yu e du bun sani, fa disi dati. Altijd. Ai, Sentya, yu bun yongu. Yu naki mi wan feifi barti tan yara, yu a wan bun sma, yu a wan bun sma yara. Mi lobi, mi lobi leki mi sisa yara. Mi lobi tru tru tru, yu a mi echte sisa yara. Un no a brudu, ma yu a mi echte sisa. Mi lobi fa yu yepi mi nanga feifi barti. Ai, tangi tangi yara. Dan yu e taki, ai, grata, yu ede e kon bigi. Yu ede e kon bigi, want sma e prijsi. A dati un lobi toch. Prijsi. Prijsi. Brada sisa. A no so. Want a feifi barti san yu gi a sma toch. A feifi barti kan yu ben poti en fu du wan wroko. Kan yu bo bai wan sigara, kan yu bo bai wan, yu bo bai wan pai wan sani, dan yu abi a moni dati poti na wan sei. Ma yu go teki en dan yu gi wan trawan. Dan sma e prijsi so. Ma san e psa nanga yu? Den mus go wakti kande tu mun langa, kande fosi yu abi a moni baka. Èn a sma kande pramisi fu gi a moni so, te a yuru doro a sma no man pai yu. Suma e psa nanga yu? A konfo meki yu abi a moni fu poti na wan sei. A gi yu a krakti, a gi yu a power, a gi yu ala sani. Taki ai dya, ma dan yu teki en du wan tra sani. Dan te a konfo stop e gi yu, dan wi e kisi atibron. Of dan wi e taki, disi e psa, dati e psa. Ma wi no e luku ini un oso san wi e du ini un oso. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati e tapu yu fu doro pe yu mus doro, no miti, go miti den konfo. Èn dape a konfo e hari en anu puru, te a e hari en anu go na yu. A e hari en go na yu, yu e hari puru. Dan san a o du? A konfo srefi o hari en anu puru toch. Tuurlijk. Tuurlijk. Dan yu e taki, ma mi no sabi fa mi taki nanga den konfo, ma mi no sabi fa mi mus du, mi e du ala sortu sani, mi e taki ala sani. Ma ini a tra sei, yu e du wan tra sani san a konfo sonten, sonten, ala leisi un mus sabi toch. Konfo altijd e sori sani toch. Altijd. Altijd e sori sani, a no trobi fa, altijd e sori. Kande a sori wan sani, kande tu mun san a spa, san no psa, a e sori yu. Mi si, misrefi. Taki te mi kon luku taki, ei yongu, mi ben si a sani disi. Mi ben si a sani disi. Furu sani konfo sori mi ini a bifo. Taki sani san konfo sori mi san e psa baka mun, baka wiki, son leisi e psa. Mi e taki, ei yongu, san, mi si a tori disi yongu. Want di a e psa nanga mi, dan mi taki, yongu, sanede disi e psa nanga mi? Pe konfo de, pe di dati de? Ma dan te, dan a konfo kon sidon nanga yu no, dan yu o go sidon krin de nanga den konfo, dan konfo sidon nanga yu, dan konfo sori taki luku, so mi ben sori, so mi ben sori. Ma yu no ben luku bun. Yu no luku tranga ini en. San na sani, sonten, sonten, brada sisa, te yu kisi wan boskopu, go luku dipi, go denki abra a man dei, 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 dei. Meki a tan yu ete. Luku a man, denki a man. Dan ini a denki a lusu o kon. Èn dan te a no wani kon, dan yu e aksi baka dongo san wi e taki dyaso, yongu. Èn sonten na leti na ini yu mindri. Leti na ini a oso fu yu a de. Te yu no man feni a osu, dan yu go luku na lon, na bakasei fu yu oso, luku san de dape. Fesi fu yu oso, dorosei, luku san e psa dape. Luku san ala den sani san yu e si leki libisma, want dati na a bigi sani. San wi, èn sonten wi e frede fu kon sabi precies, yongu, san na dati. Ei, na dati a sma dati du nanga mi, na dati, na dati, na so mi lasi dati. Te wi e waka miti konfo, toch? Un sabi taki konfo, son konfo, efu a wani meki yu sabi taki a de, o kon openlijk, èn o kon taigi taki luku na mi dya. Son leisi a no kon taki na en dya, o kon sori ensrefi, ma a no kon taigi direct suma na en. A no kon sori en direct. Èn son konfo o kon te den wani wan tangi, den o kon sori yu taki luku, meeste geval wan konfo e langa wan dringi gi yu, of den e langa wan sani gi yu, of den de a liba sei, dan den sidon, dan den aksi wan dringi anga nyanyan, of sonten den taki angra e kiri mi. Yu ferstan? Dan yu srefi now, ini a gewoon toch, ini a libi toch, ini a krin, kon taki en so, ini a krin, te san mi e taki a krin, dati te wi e si taki. Te yu e taki, ei, wakti yongu, mi lostu wan nyanyan, ma mi no sabi san mi nyan yongu. Ma sonten yu de, dan yu e smeri a sowtu fisi, yu e smeri a bana ya. Ma ini yu ede no e prakseri a sani. Of sonten, yongu, mi lostu wan pepre watra yongu. Ai, mi o meki wan ten. Ah, yu e go a woyo, yu e si a fisi. A fisi diri yere. A kasaba di, no, mi no bai en yongu. Yu si toch. Dan wi alamala wi e fergiti toch taki, ei, wakti yongu. San e psa dyaso? Sanede mi no wani bai a sani? Sanede a sani diri? A sani no diri. Denki wan sani, te a konfo e gi wan 100, te a konfo e aksi wan 10 sensi uit a 100. A no furu. Dan te a tapu gi a 100, a bigin gi 50, 40, dan yu o klage now. Ma a man aksi wan 10 sensi fu bai wan pepre watra, nyan, bori wan pepre watra gi en, of beri wan heri heri gi en, yu no wani du en. Èn so yu kan si ala den fasi te wan konfo wani waka miti yu, èn dan yu no abi fu waka go miti en, yu no abi fu go du bijna noti gi a konfo. Yu no abi fu go aksi no wan sma san, ei, wan konfo, san mi du? No, a konfo e sori kaba. Dati wani taki, brada sisa, yu toch, yu no abi fu du neks. Ma te yu mus go waka miti nanga en, dan yu mus go sabi taki, o, san na konfo. Dan yu mus go na wan sma, san a sma mus go onderzoek, go koti wan luku gi yu now, kon taigi taki luku, na a ingi fu yu mama sei, èn yu ben si en ini wan boskopu, soso san ben kon sori ensrefi. Ma winsi a sma kon taigi yu so, yu o taki, mi no e memre. Ma na omeni ten ten kaba, yari kande, a boskopu waka kon, mi dan so mi e taigi yu toch. Te konfo e tyari boskopu, a de, a kan de 6 mun van tevoren, omeni yari van tevoren. Èn sonten, sonten toch, a konfo e kon, e taki, e sori taki wan linga, wan keti, disi e bigin sori den sani dati kaba ini a bifo. Ini a omeni yari ten kaba. Ma noiti yu du en, ma dan te yu go sidon fesi a luku now, a obia e taigi, obia aksi pe a linga de. Pe a keti de. O, mi ben si a boskopu, mi ben si a boskopu, mi ben o bai en, ma disi dati, ala sortu bere bere san yu e kon taigi sma kon meki mi ede kon hati. Yu sabi toch, dati a obia rigeri nanga yu, dan yu o prakseri a obia disi weri weri. No, omdat sanede, te a obia e taki, a obia e taki nanga a konfo fu yu, san e sori den sani. Èn san yu sabi, san yu musu ben du. Èn disi na ala den sani san te yu e si yu e bigin siki zomaar, san e psa nanga yu zomaar. A no zomaar. Na konfo, son leisi a konfo o meki opo yu ai, èn dan yu kon nanga bun hebi sani na yu tapu taki, a e kon skreki. Dan ini a skreki san yu skreki, yu mus kon sabi taki wakti yongu. Wan sani no de bun dyaso yongu. Zomaar yu bere e bigi. Zomaar a e saka baka. Fa a sani disi sa so? Zomaar yu e waka, yu anu e bigin hati zomaar. Yu no naki anu yere, yu anu e bigin hati zomaar. Dan yu foto e fromu zomaar, yu fadon. Brip. Dape na aandacht yere. Èn dan te den sani dati e psa, yu mus go luku taki, ei, wakti, san de nanga san e waka nanga mi? Èn pe a sani opo? Sortu konfo nen? Yu ferstan? Dan yu go na yu tante, go na yu omu, go na yu disi. Aksi taki, yongu, luku so, yongu, so e psa nanga mi, yongu, san? Èn son leisi wi e yere sani fu a famiri toch. Ma dan un srefi no e go onderzoek fa a tori dati sidon. Un no e go. Wi e yere taki ai, a famiri, yongu, wan bakru ben de, wan Apuku gado ben de, wan Kromanti ben de, a granmama ben wroko nanga wan obia yere, den ben e kari en Yoyo. Pa, ma dan fa a tori dati sidon? Pa a posu ben de. Yu ferstan? Di a dede, san pasa? Yu ferstan? San a famiri du? Yu ferstan? Ala den sani dati yu mus kon sabi, omdat san ede toch. Te yu kon sabi den sani, yu kon vinden uit, son leisi yu e vinden uit. Maar yu no man sabi a heri tori fu en toch. Dan son leisi yu no mus go digi digi. Efu a de so taki Yoyo ben waka kon na yu, toch? A kon bari wanten, dan taki, of a kon taigi ini yesi, of a kon taki nanga fa, mi no sabi fa. Dan a kon taki en nen na soso. Dan san yu mus du? Yu mus go na a famiri taki, ei, wan konfo e bari mi ede yere. A taki en nen na soso so. Yu sabi toch? Son leisi yu no wani go na a famiri, omdat san ede, yu abi son sma ini a famiri san e suku a konfo fu ensrefi. Yu ferstan? Èn dan den kan kon now, o te yu taki yu mus kon wasi, dan den o wasi wan lawlaw sani, èn kon meki, kon suku taki fu puru a konfo na yu anu, ma den no sabi dati den no man puru na konfo na yu anu. Èn sonten, sonten san kon psa, dede kan kon psa. Yu ferstan? Dati sonten, sonten a konfo kan taigi yu no go na sowan sma, ma go na sowan sma, a sma o de krin nanga yu. Yu ferstan? Èn dan yu mus arki na konfo san e taigi yu. Want efu a konfo e taki nanga yu, of a konfo e sori yu sani, dan yu mus waka a pasi fu a konfo. Want sonten efu yu waka a pasi san a konfo no sori yu, dan na problem. Ma son leisi son konfo de nanga wan lo langa bere sani, wan lo kori tu. Èn dan yu now musu kon luku tu. Èn yu mus kon teki yu, bika luku, mi o taigi wan sani, brada sisa. A no ala sani san a konfo, pardon. A no ala sani son konfo e taki yu mus teki na ai. Èn te a konfo taki yu mus nyan sowtu meti nanga wan tiki. Dan yu mus kon taki, o, fa mi mus nyan sowtu meti nanga wan tiki? Yu no taki ai, o te dan o teki wan tiki de. No, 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 no. Yu sabi sowtu meti, sowtu fisi no man nyan nanga wan tiki. A no a tiki yu o nyan, anga yu anu yu kan nyan, ma nanga wan tiki. Dan te yu si a sani, èn dido dido mi e taigi un taki, brada sisa, un no mus teki ala sani san libisma, san son konfo e taki èn du. Yu mus go denki yusrefi tu. Want dape now, a konfo e test yu uit tu. Taki mi o luku efu a umasma of a manengre disi e denki. Efu a e dyompo du, want kande sonten, sonten yu ben de wan sma san lobi dyompo du sani es'esi toch. Dan a konfo test yu toch. Kon luku san e psa nanga yu. Yu ferstan? Dan a konfo taigi yu sowan sani, dan yu now mus don luku taki, wakti. Tiki, no, mi no du en. Te yu taki, te a kon taki, fa, san yu taigi mi? Dan kari si a konfo lafu. Dan yu mus sabi taki a konfo na test a test yu. Èn ala konfo e test wi, brada nanga sisa. Alamala e test yu. A no trobi. Den e test yu. Den luku fa yu de. Den luku fa yu e kenki fa den wani dati yu mus lolo. Èn dan efu den si taki yu no e denki, dati wani taki yu, wan sani no de bun anga yu. Yu ferstan? Yu wani waka wan pasi san yu wani waka, san a no de ini den fasi. Ma dan toch den no libi yu, den o suku hari yu kon, den o suku sori yu wan lo sani. A de na yu. Yu ferstan? Èn te den si taki den langa den anu ma yu no e du noti, dan den o libi yu. Dan den o libi yu. Èn dan te den libi, a no taki den o gwe, den o hari den anu ma poti na den tan tiri. Toch? Èn dan, you know, sonten yu o denki taki, yongu, san, son sma e taki konfo gwe libi den. Brada, sisa, a sani dati no e bestan. Konfo no e gwe libi yu. Konfo no e go na wan presi. Solanga, fanafu te a kon, solanga a konfo bari skin, a konfo a no bari. Solanga a konfo de na yu fanafu ini a bere, a no e go na wan presi. Solanga a buba de. A no trobi san yu e du, a no e gwe. A no trobi dati yu e go teki sani kiri sma of san yu e du, a no e gwe. Ma a no o yepi yu. Yu ferstan? A no o yepi yu. O de nanga yu bikasi na san na tata poti en. Yu ferstan? Èn san mi o taigi yu, brada, sisa, bun, taki wi leki libisma, leki konfo, wi abi makti. Èn a libisma san abi bun makti, bigi makti, a umasma. Umasma. Ma den umasma e frede. Èn daarom sonten den manengre e kon, den manengre e prei basi. Ma den manengre no basi. Umasma basi. Umasma. Umasma kan du furu te den wani. Te den wani. Èn den kan du en ini wan ten. Maar a frede san den frede, a no direct frede, a manipulatie san libisma poti na den tapu, meki den kon frede. Yu ferstan? Want efu wan umasma opo en mofo taki fu du wan sani, yu kan bribi a sani dati o go a wroko. Daarom son konfo toch, yu luku bun, te wi e go na waka, suma de moro furu ondro a ten te yu e bari? Umasma. Umasma. Te yu e si manengre e meki bari son leisi toch, son leisi e go na presi, a soso manengre de ondro a ten, yu mus luku bun san de ape. Ma sonten te yu si uma de ondro tenti den e bari, sonten yu mus luku bun tu, ma moro furu na lala konfo de ape. Yu ferstan? Èn den openbaar fu den konfo, a no trobi sortu konfo nen, a e gescheiden snel dan manengre. Yu ferstan? San ede a theorie de so, mi no sabi, mi no kon taki mi sabi. Yu ferstan? Ma efu luku bun, na tata wan umasma, den man e taki a wan manengre, den man e lei. Den e lei. Omdat san ede taki a wan manengre, omdat den wan de abra tapu umasma ede. A dido dido den taki a wan manengre. A no de so. Na tata wan uma. Na wan uma, wan gan. Te wan sani de, luku, arki bun, brada, sisa. Te yu go miti konfo, waka miti den konfo fu yu sonten sonten. Of te wan sani fasi, suma e waka kon? A na Aisa. Suma e kon? A na Aisa. Sonten te den kabra e waka kon, suma e kon sonten moro furu? A den gaanmama. A den gaanmama. Te wan dyugudyugu de, suma den si? Wan gaan uma. Wan bigi blaka hisi frow kon. Èn e lafu, e luku mi ogri, dan e sori mi finga. Te wi e si manengre, na later. San ede wi e singi: Trowe watra na gron begi na Aisa, trowe watra na gron begi na Aisa, taki pe mama de o. Un yere? Taki pe mama de o. Yu ferstan? Èn dido dido, te yu e si sama e prei, suma den e begi fosi? Te den man e prei kon, suma den man e begi? Dan yu kan sabi taki san libisma e poti gi libisma ini den koko, na valsheid. Na valsheid. Dan son leisi te wi e si son manengre e rigeri, e kon den taki tongo. Taki tongo, taki tongo. Yu e denki a gevaarlijk, a gevaarlijk. Den wan e ferstan san den taki. Den wan e ferstan san den taki. En luku altijd na wan groepje, gewoon kleine groepje. En meki yu bari. Meki yu bari. Dan disi, dan dati. Dan den waka, luku, ogri, blo, blo, blo. Dan seki mi seki ede. Of te yu wani lafu, toch, yu wani teki wan fatu, yu na neks e du. Den e teki popcorn, den e teki soft, of yu teki wan sopi poti a yu sei. Den e taki, ai, mi o teki wan fatu now, mi o lafu pikinso. Den e go, den e luku, den e lafu. Luku, mi o abra even snel, kasi wan brada aksi mi wan sani toch. Kon mi gi wan tori. Mi go a skoro dyaso. A no langa. Dan wan Engels meneer toch. Dan taki, san na Engels? En suma e taki a bun Engels? A man taigi mi taki gewoon, Engels e taki pe a e taki. Taki te mi anga yu e taki Engels, a no trobi fu a brokobroko, ma un kan ferstan unsrefi, na Engels dape. En a man leti. Yu ferstan? Maar san mi wani taigi unu dyaso, te tu sma sabi densrefi bun, dan den man e taki wan tongo, a den wan sabi san den taki. Ma na tongo san den man e taki, kande a wan Kromanti den man e taki, a man taki a na Kromanti e taki. Ma den sma disi de ini wan groep. Den wan sabi san den taki, want te yu go miti, yu kari wan dorosei sma now, san e taki Kromanti, dan den wan sma san e taki Kromanti kon a mindri den man dati, dan a man bigin taki. Dape yu o si efu den tu san ben taki anga wan sani, dan dus efu na wan sani den taki. Yu ferstan, brada sisa? San mi wani taigi unu taki, a no te wan libisma e taki anga wan trawan taki na dati. Den man e taki wan taa san den man ferstan densrefi. Yu ferstan? Maar sonten a tongo san den taki a densrefi meki en. Un sabi san mi e taki toch? Na den meki a tongo. Ma den o kari en Luwangu, omdat den yere fu Luwangu, den o kari en Leba tongo, den o kari en Kantasi tongo. Ma na den meki a tongo. En un sabi wan konfo san meki, a lobi meki tongo. San mi sabi trutru, mi no sabi efu un sabi en. Un sabi, ala sma sabi en, a wan bakru. Te a bakru e kon taki so. Echt leuk, hè? A moi fu yere, yere, den man e taki moi tongo, yere. Ei. Ma yu leki obiaman, leki obia-uma, un no man kori yu. Un no man kori yu. Te a wan meki moeilijk. En a famiri du wan sani. Dan, of a kon sidon na fesi wan tru obiaman, dan un kon test a obiaman, dan un kon taki wan tongo. Yu sabi toch? Dan un kon singi, dan un kon du ala sortu sani. Dan yu now mus sorgu taki yu poti en na en presi. Yu poti en na en presi direct. Direct yu poti en na en presi. Taki, ei, stop a nonsens. Stop a nonsens. Mi e taigi den direct, stop a nonsens. Kon mi e taigi den, stop a nonsens. Omdat zeide, mi sabi ala san yu e taki. En te den no wani stop, den sabi san mi e du. Dan mi e taki a sem nonsens fu den. Dan den ati e broko. Den ati e broko. Dan den luku mi. Mi taki si, mi e taki a tongo fu yu, san yu psa anga yu? Na nonsens yu e taki dape. En mi sabi suma na yu. Dan yu mus luku, a e krakri. Ma te yu no sabi, dan yu o prakseri, ai, na wan apuku dape. No. Na densrefi dati. Te yu, en dan san yu psa tu, brada sisa. Te tu miti anga densrefi toch, tu bakru toch. Dan ala tu e taki a sem nonsens. Dan yu o prakseri taki, ai, yu na tu Kromanti e taki dape, tu Kromanti, ai. Noti fu en. Noti fu en. Noti fu en. Omdat den tu dati a komedi den e prei. Ei, brada sisa, Efu wan, na mi e taigi yu toch. Wan tyiman toch, a tyari kon meki gevaarlijk. Yu e lafu te yu lafu. Yu e lafu te yu dede. Yu e lafu. Yu sabi toch, yu e lafu. Daarom, sonten mi e luku san mi e lafu te mi dede. En son leisi mi e erger misrefi. Omdat na komedie, is echt poppenkast. Fu lafu, yu e lafu te yu law. Yu e lafu, te yu sabi yu e lafu. Omdat san ede, na wan toneel. Is er gewoon een toneel. Is toneel den man e plei. Toneel. Toneel, puur toneel. Yu ferstan? En daarom toch, brada sisa, a tru tongo fu wan tongo, na te yu si tu kromanti san no sabi densrefi, den waka miti. Dan leki fa mi sidon dyaso, dan wan sma bel mi, dan a sma e taki kromanti. Dan a sma e kon taki kon gi en so, a sma e taki wan tongo toch. Dan mi o aksi Titi, san yu taki dyaso? Dan Titi taki a wan Apuku gado toch. Dan mi taki, o, mi taki Apuku. Te mi taki Apuku, dan mi Apuku o bigin taki. Yu ferstan? Dan mi nanga a sma e taki. Ma te a sma e taki nanga mi, dan mi taki Titi fa? Dan Titi taki, a seki taki, noti dya. Law sani dyaso. Dan mi o lafu toch, dan mi o bigin lafu. Dan mi o arki meki yu taki toch. Te yu kaba taki dan mi o taigi, dan mi e taki gewoon Sranantongo nanga yu. Te yu si mi taki Sranantongo nanga yu, dan dati wani taki mi sabi suma na yu. Helemaal. En na so a sani de, en na so te yu e go na prei, brada nanga sisa. A no altijd te yu e yere sma e taki tongo na dati. Yu ferstan? En fu suku suma na yu, yu mus kon suku yusrefi anga den wan san ben de bifo, anga den konfo, anga den obia. En fu du dati, a no wan moeilijk sani. Yu musu kon sabi yu oso na fasi. En yu no meki fowtu, brada nanga sisa, anga san yu e firi, en san e kai ede, en san yu e si tu na lontu. Zodra yu e bigin, zodra yu pikin waka kon taki, ma ik heb iets daar gezien. Maar heb je me geroepen? Te mi luku, o bigin luku taki, ei, wakti. Mi no kari a pikin, dan fa a pikin e taki a yere mi kari en. Oké, yu e libi a sani. Ma yu no fergiti. Baka 2 uur a pikin baka, ma yu abi mi geroepen no? San yu abi fu du? Te mi luku a pikin, te mi taigi yu yere no bigisma no. Yu no prei law. Yu no prei sani. Ma efu wan sani de, leki fa yu waka, meki a pikin waka kon, mi kon aksi mi. Want yu e prei spelletje no de. En mi no lobi a spelletje. En a pikin yongu tu. Kon taki nanga mi, meki mi sabi san e psa. Teki bron nanga pikin sowtu wan sani pikin. Taki nanga pikin taki, yere no. Konfo. Yu de nanga pikin, mi breiti. Ma mi no sabi suma na yu. Ma mi wani sabi suma na yu. Ma mi e aksi a lespeki. Libi a pikin so. Tyari en na bun fasi. No tyari en bruya. Meki a ferstan yu bun. No meki a frede. Yu ferstan? Meki ala sani waka bun nanga en. Dan te a yuru doro, te a de na fasi, dan un kan kuderi, dan yu kuderi nanga pikin, meki a pikin na fasi, ma dan now mi o bigin leri a pikin taki kroko abi pikinso moro ede fu taki san a musu du. Ma efu yu no e luku san a pikin e taigi yu, nee, ik heb je niet geroepen. Ga weer spelen. A fowtu dape. Of te yu de. No, no, noti. Gewoon so a skera, yu si wan sani na yu baka. No, no, noti. Of yu go fesi a spikri fi yu. Yu fesi verander. Huh? Yu luku baka, yu fesi baka. No. Aandacht. Aandacht direct. San na en? Ei, mi si yere. Ofa, yu abi wan boskopu. Mi bari odi. Kon taigi mi san e psa. So yu anga yusrefi e kon wan. Want a sani san yu e si, na a sani san e waka anga yu. A e suku aandacht, a wani meki yu sabi a de. Dat wil zeggen, jij moet het niet gewoon laten. Je moet het aanpakken, direct ook, eens gelijk. Dati mi wani taigi unu, brada sisa, te yu musu waka miti den bigisma fu yu. Yu musu du en vanaf a momenti A ten san yu e si, a fasi fa yu mus waka go miti den. Wan krabasi na wan bigi sani san kan tyari lusu. Èn tyari yu go waka miti den konfo. Want ala ten, fa mi taki, ala ten konfo e waka miti yu kaba. A unu mus brasa den. No pusu den. Èn altijd abi ten gi yusrefi. Altijd yu mus abi ten gi yusrefi. Want te yu no abi ten gi yusrefi, fa den konfo o abi ten gi yu? Fa yu wani te yu abi den fanowdu, den mus kon direct gi yu? Fa? Yu mus gi den ten. So brada nanga sisa, mi wani taki un grantangi fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Ik ben Gino Vien, niemand anders dan obiaman Gino Vien, Titi na Kantasi, obia na obia fu mi, nanga den bakaman, nanga Nana Tata, e taki un grantangi fu a sonde bakadina, 8 januari 2023, brada nanga sisa. Mi e gi un grani te na Nana, te na Tata, mi na wan obiaman, èn brada nanga sisa, kon mi bari den sma dape tapu Facebook, YouTube, wan bigi odi Siegfried. Oh, san mi du? Siegfried Bond, odi, odi, grantangi. En dan hebben we Diana Sibelio, odi, odi, Ramsaran Sangita, odi, odi, Ivy Selvin, Ivy Selvin, Ivy, yu no wani bribi. Yu sabi anga suma mi ben taki verleden, deze verleden week zelf met Meike Komen. San ben taki abra sei na mi, ben taki over yu, mi taigi en taki yu ben kon taki anga mi. En hier ben je vandaag weer, Ivy. Ik groet je. Ja, is lespeki, lespeki. Elaine Bruinhart, odi, odi. En Meike Veldwijk, odi, odi. En Veldwijk Georgina, odi, odi. Freko, Freko, odi, odi. En Hortense Leeflang, odi, odi. En sende mi lafu, mi taki daarom sende mi lafu. Erpo Kato, odi, odi. Saskia Ada, odi, odi. Melan van der Veer, moeder, moeder, langa un no taki, den sma dape na Zwolle, un no neem mi kwalijk. A ede fu mi furu. A ede fu mi furu, a no mi furu, mensen. Ik heb het zo druk, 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 druk. Maar mi e pramisi unu èn mi o taki anga unu zodra, omdat efu un sabi fa a de, un o sabi. Maar ik doe alles san na Nana Tata e gi mi a krakti, a koni, a koloku, a gesontu, fu meki kontak anga unu. Ma un no neem mi kwalijk, mi no fergiti unu. Ricardo, mi no fergiti, mi mu kontakte tra wiki, a wiki san opo boto. Mi o kari sma, mi o kari sma, maar heel, un abi pasensi, ya. Marlin Dogman, odi, odi. Reggie Rommel, odi, odi, fa fu yu, brada? Melan van der Veer, moeder, odi, odi. Sheila Klaas, odi, odi. Meredith is een schiet, odi, odi. Henry Denan, odi, odi. Melan van der Veer weer, odi, odi. Jody, Jody, odi, odi. Je moet die film op me sturen. Je hebt die film nog niet voor me gestuurd. Van je mooie huisje. Melan van der Veer, odi, odi. Floyd 3068, odi, odi. Orlando Steinbach, dape na in België, odi, odi. Sranan Uma, odi, odi. Mundo, Mundo. En Willy dape na in Rotterdam, odi, odi, brada. Cecilia Bruinhart, odi, odi. Feira Donka, moeder, moeder, dape na ini Kauna. Kauna, Kauna, Kauna. Ik moet u bellen. Groetjes. Groetjes, groetjes jullie allemaal daar zo. Anga heel familie. Doornkam. Dape na ini Kauna. Lespeki, lespeki. Norman Melan, odi, odi. En Zentja Garden, odi, odi. En JAE, odi, odi. Florentine Bernstein, odi, odi. Jara Ford, odi, odi. Aminda Awasi, Awanisi, odi, odi. Pardon voor dat. Frans Cairo, odi, odi. Sonja Borstam, odi, odi. Joyce Blanker, odi, odi. Roosje Roos, fa yu go, fa yu de, fa yu dape na Sranan kondre, hoe gaat het, hoe gaat het? Yama van Kallenweg, moi tori, moi tori. Maar je bent in Van Kallenweg. Ouderlijk huis, hè? Merel Larijn, odi, odi. Pamela Astrid Beekman, odi, odi. Fa fu dape na ini Holland kondre. August Favorus, odi, odi. Diane Richard, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. Rinya Seida Peroti, nechtje. Fa fu yu dape, a no nechtje, nicht. Want die owru moro mi. Fa fu yu dape na Tata kondre. Gi odi gi mi nanga ala sma dape. Maureen Michelle, odi, odi. Ivan Babes, odi, odi dape na Tata Kodre anga en ma, odi, odi dape nanga brada sisa, odi, odi, anga den pikin, odi, odi. Nienke Selina Hoogdorp, odi, odi. Kon wi luku suma waka kon baka. Yes, Amida Awanisi, odi, odi. No, di, san wani taki, oké, san wani taki yu bigin nanga Pemba, ma noti yu be. Seni a boskopu gi mi, Amida, seni a boskopu gi mi tapu WhatsApp, dan mi o piki tapu a tori disi yere. A bun, o mi no man ferstan so bun so. Wakti. Seni a mi. San wani taki yu e bigin nanga Pemba, ma noti yu be nyan ini fosi. Nyan Pemba èn dringi biri. A tori dati, san yu e taki dape sisa. A mi dati na sisa, brada. No, fu mi tori wan sani e psa dape. A Pemba, a biri, a kade, ala sortu sani. Yu ferstan. Èn a sani dati fu kon luku san eigenlijk, ma yu mus go ini wan gesprek, luku san un kan du, efu no luku wan seti, luku san e psa eigenlijk ini a oso fu yu. Want na oso fu yu dape a sani de. Ya. Brada sisa, mi wani bari un wan odi, èn mi wani taigi un grantangi fu un teki a ten de kon fu tyari un fu kon arki a program A Konfo na wi sani tide tapu a sonde disi. Èn mi e gi un grani, èn mi e gi un lespeki nanga ala lobi nanga sakafasi. Gran, grantangi fu a dei disi, èn mi e bari un odi tide sonde. Ik ben Fino Fian, obiaman Fino Fian, Titi na Kata se obia. Mensen, odi, odi, goedenavond, odi, odi, odi.